mabanugan ko na. Ang ka mabanugay. Itat na pandara kaon iti original nga makina kaon. Yan mar. Natugyot lang at kita nga nutandar na nagpinta so kinayaw. Opo, very nice very nice very nice. Ay, ganun ba? Sige. Sige kapsat, iti technology dito yan kapsat ken gagayem. Tama na lang iti Pilipino tayo niyo. Conversion na gito kapsat. Conversion na gito. Word na gitay natayong farmers. Nakasakawil pa yun. Talaga, very nice talaga. Nyapay tayo sa pulin tayo kakapsat. Nagnamay nga pa nagtalon. Wala tayong problema. Para tayo lang nakasandar sa patir. Pwede ka pa yung nagbasa iti panawag o libro Katoy kakapsat iti paglayngan iti farmer dito ayan mi kakapsat iti Isabela parang nakalangkapi lang galing talaga Sige kakapsat iti kunkunata yung plano dagiti farmers. So dagiti farmers kakapsat hanlang iti adda iti tractor na wenno dagiti rotor iti mabalin nga pagnamayan itata. Mabalin pa iti kuliglig nga i-convert mo iti kunkunata nga kasta nga klase iti suyod. Conversion kakapsat. Sulit lo kasano iti style up doon niya tinaga na dito. Niya tinaga na dito nga kwa. Ay dito brother dito floater. Iso dito kung kuna nga floater. Ay datoy. Oray no nagsakay ka ko yan. Oray urgente biga nagbalman ng pagsakay awan meeting palaktanok mo. Halimbawa ang kang matubukti kaon nakakastaka lang pa oray portorado pa mabiling na ka. Kasta iti pagsiyata na dito niya. Nagdakkel nga namay dito kakapsat. Floater. Dito gayam kinukuna nga floater kakapsat Floater na inaramit iti Pilipinas. Iti Pilipino. Ang naman Japan iti namin mudit iti Pilipinas. Magaling talaga iti Pilipino niya, brother. Brother. Kasta nga talaga iti mabalin tayo nga rabinan tapno kasta ket manamayan tayo mat nga agtaltaron diti probinsya nga Isabela. Floater gayam dito kakapsat. Ada ti pagsugawam. Mabalin mo ti agbasa iti libro nga agsuysuyod wenno agpadpadapnas iti taltalon tayo dito'y tanap iti Isabela region to kakapsat. So okay, sige ta. Mga followers ka. Okay. Okay. Thank you very much brother. Iti ingka panangi promote iti Facebook page ni Brother Benny Diaz. So thank you very much sa nagayamin mga kaibigan kapatid. Mga ka-sister ka brother Luzon, Visayas, Mindanao. Remember, follow for more and God bless at all kadagayamin amin ay ayaten. Praise the name of God. Okay. Muna aming hektarya ka ito tayo. Sikatin ang kapot amin na ito yan. No, dua kayo? May mesa ka lang? Sakton tao? No, pwede maninti kuan? Mapanjay kuan? Taiwan? Nagpinta si Jerry yun dyan. At nagayap iti pagkalkalapan dyan. Kita.
Nagganaan dyan nyo. Wah, talaba ko na. Na pintat. Mayat kami tayo nyo ta kwa kanakan ta bukod yung ako ka atoy kwan. Atoy location nga to. Sa data Padanaw, daw na iti paglakagam. Dagiti kakabsat iti bunubon nga nakasagana iti paspasagan da nga kwa floater kakabsat. Dagito iti intanto irap kakabsat nga bunubon. Oh. Danyo kakabsat kini gayem. Nga pintas iti panakawaras na ito'y bunubon nga naisagana nga mabalin nga irap to na ito'y sumaganad nga laldaw. Oh. Pintas iti waras na kakabsat kinigayem na iti bunubon nga may raap na ito'y madama nga basbasagan nga talo ni tatta nga gundaway kakabsat.